Sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku, ku tetap setia untuk melayanimu. Seperti wanita mengurapimu, menangis di bawah kakimu. Demikian hidupku mau mengasihimu. Yesus, Engkau baik bagiku. Sampai akhir ku menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu. Sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku, ku tetap setia untuk melayanimu. Seperti wanita mengurapimu, menangis di bawah kakimu. Demikian hidupku mau mengasihimu. Yesus, Engkau baik bagiku. Sampai akhir ku menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu. Sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku, ku tetap setia untuk melayanimu. Menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu. Sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku, ku tetap setia untuk melayanimu. Sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku, ku tetap setia untuk melayanimu. Seperti wanita mengurapimu, menangis di bawah kakimu. Demikian hidupku mau mengasihimu. Yesus, Engkau baik bagiku. Sampai akhir ku menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu. Sampai ku dapatkan mahkota kehidupan
kehidupanku. Ku tetap setia untuk melayanimu. Seperti wanita mengurapimu, menangis di bawah kakimu. Demikian hidupku mau mengasihimu. Yesus, Engkau baik bagiku. Sampai akhir ku menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu. Sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku, ku tetap setia untuk melayanimu. Menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu. Sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku, ku tetap setia untuk melayanimu. Sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku, ku tetap setia untuk melayanimu. Seperti wanita mengurapimu, menangis di bawah kakimu. Demikian hidupku mau mengasihimu. Yesus, Engkau baik bagiku. Sampai akhir ku menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu. Sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku, ku tetap setia untuk melayanimu. Seperti wanita mengurapimu, menangis di bawah kakimu. Demikian hidupku mau mengasihimu. Yesus, Engkau baik bagiku. Sampai akhir ku menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu. Sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku, ku tetap setia untuk melayanimu. Menutup mata, ku
setia menanti janjimu sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku. Ku tetap setia untuk melayanimu sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku. Ku tetap setia untuk melayanimu. Seperti wanita mengurapimu, menangis di bawah kakimu. Demikian hidupku mau mengasihimu. Yesus, Engkau baik bagiku. Sampai akhir ku menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku. Ku tetap setia untuk melayanimu. Seperti wanita mengurapimu, menangis di bawah kakimu. Demikian hidupku mau mengasihimu. Yesus, Engkau baik bagiku. Sampai akhir ku menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku. Ku tetap setia untuk melayanimu. Menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku. Ku tetap setia untuk melayanimu sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku. Ku tetap setia untuk melayanimu. Seperti wanita mengurapimu, menangis di bawah kakimu. Demikian hidupku mau mengasihimu. Yesus, Engkau baik bagiku.
sampai akhir ku menutup mata. Ku tetap setia menanti janjimu sampai ku dapat. Shalom, Horas Mahadihita Saluhukna. Selamat hari Minggu dan selamat beribadah kepada semua jemaat dan jemaat tamu yang mengambil bagian dalam ibadah kita pada hari Minggu ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita hari ini dapat memberikan kita kekuatan dan semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan kita Yesus Kristus. Untuk jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit dan mempunyai pergumulan, kiranya Tuhan Yesus yang memberikan kesembuhan dan pertolongan. Dan kepada jemaat yang telah memberikan perhatiannya kepada gereja ini, kiranya Tuhan Yesus memberikan berkat yang berkelimpahan. Lau mengarade rohata mamasuhi parmingguon, marete mahita sian buku ede nomor 10 sada, ayat parjolo paduahon dohot paupaton. Masuk Tuhan.
Marhite-hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni todi parbadia. Na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Nunga di pabotohon ibana tuho. Ale jolma. Manang aha na denggan. Jala manang aha na niluluan ni Jehovah siapko. Ima na mangulahon uhum sabbi. Dohot holong ni roha di habasawon. Jala marpangalaho haserepon. Marodopon de batam. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata, amanami na di banua gijang. Sailehon ma tuhami roha na togu, na badia, pikiran na denggan, dohot roha na ringgas, pasaut ton ulaon na denggan. Sailehon dami tuhami, asa sonang hami, mangulu di bagasan panguntingim. Say marsigatung tuhatam mahami, maradopon saluhut musunami. Say ramuti jala pargogoi mahami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhata marhite ede nomor 657 ayat parjolo dohot patuluhon. Tatangihon ma patik nibata, patik palimahon sahatro di patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangaponmu donatorasmu, asa martuaho, jala leleng mangulu di tano nanilehon ni Jehovah di batam diho. Patik paonopon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unang ho mangalakup. Patik pawaluhon, unang ho manakko. Patik pasiyahon, unang ho olo makatidakon hata naso tutu. Maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham, bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham, dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu.
ima sahatna atong rap mangidogogo mahita tu debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tapuji ma Tuhatta marhite ede nomor 388 ayat paduahon ro di ayat paopaton. Tatopoti madosata nagodangi tujolo ni debata tapauduk be marohatta martangi yang mahita. Ale Tuhan debata ama ni Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatu dosan. Sitopa nasana adong paruhum na tigor namakumhumi jolma manisia. Narodo hami tu jolom, manopo ti dosa nami, akan nahuhuula hami, marhite sian pangalasyon nami di patikmu. Ima, marhite sian tubu-tubu ni rohanami naruai, nang sian pakatyon nami nasoture, ro di pangaloyon nami, dihisap-hisap ni rohanami. Natama si tutudo hona uhum hami, ala ni dosa nami i, alai na torsol-sol bagi dohami nuaing ala ni i. Asi maroham di hami, ale debata nami, pardenggan basa jala parasi roha doho, ala ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhukna, jala suruh matod di parbadia turuhan nami be, asa tarbahen hami, mangoloi ho di bagasan hati goran, dohot habadiaon, gabe sahat hami, tu hangoluan na surasuda, na pinarbagabagam di akan na porsia di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapigi mahata baga-baga taringo tu hasesaan ni dosa. Satokit do hutadikon ho, alay papupungpungor kudo maho mamuse,
marhite-hite aka asi ni roha godang. Tagad di parbiar ni murukku, hutabunihon bohiku satokin maradupon ho. Alai, marhite-hite dengan basa saleleng-leleng na, asyaku ho, ninna jahu basi palua ho. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Tapuji matuhata marhite ede nomor 417 ayat parjolo dohot ayat paduahon. Asini o hamu puji Allah o manubusa di baias porohaku gabe soranganmu ingananmu rohanami tonini manglori Tabige mahata ni debata, turpuk epistel di ari mingguon, ima natar surat di ede 2 ayat 8 sahat ro di ayat 10 tolu, tajahama margati soring. Haroro ni panguli, ndi rupa suara ni hasudungan ni rohaku doi, idama nungaro ibana marikat sian akka dolok marhajingjang di atas ni akka robian. Dungi makuling mahasudungan ni rohaku, didok ma mandok au, hehe maho, ale hasoloan ni rohaku, na mauliutus jala ruar maho. Nunga pola mulop akka bunga-bunga di ladang, nunga jupang tiki paredeon, nunga pola tarbege suara ni aduhur titi, ditanutai. Ola ni ima sahakna, martua doaka na tumangihon hata ni debata, jala na upeupsa. Amin. Tabige makor puji-pujian sian kor paropuan gabungan.
Tapuji matuhatta, marhite edo nomor 355, ayat parjolo dohot palimahon. Tahati maha porsiaw tai, songon nahinati dakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok, au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatudosan, na tumo palangit dohot tano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean siat toti parbadia andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaun na bernit di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tubanua toru dun ditanom, na mulak mengulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hultur siamon di bata Jahoba, amanai pargogo na so hatudosani, di sima ibana, pai mamulak sogot tu tanaon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di toti parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan di halak Kristen akan na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak na umate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amin. Tabigema kor puji-pujian sian ama Ebenezer.
KBGema tik-tik namasa di Huriatta Samingguon. Shalom. Selamat hari Minggu untuk kita semua. Warta Jemaat Minggu tanggal 9 Juli 2023 dengan topik Maka lo mohon pati ni debata atau mencintai hukum Tuhan. Nama minggu kita ialah minggu kelima setelah Trinitatis, yang artinya ketritunggalan Allah. Yang kedua statistik, 3 Dewan Koinonia, 4 Dewan Marturia, 5 Dewan Diakonia. Gerakan Rp2.000 untuk diakoni sosial HKBP Makassar, 6 kesekretariatan, 7 pelayanan, ibadah atau kebaktian wilayah. Pada hari Selasa tanggal 11 Juli 2023 di wilayah Efesus, di rumah keluarga P. Pardosi ST, Inang SVV, Boru Manurung SE dengan alamat Jalan Sepakat nomor 23. Rabu tanggal 12 Juli 2023 di wilayah Kolose, di rumah keluarga Amang Situa Doktorandus P. Tampu Bolon, Inang N. Boru Siahaan, bertempat di Sopo, Talenta. Acara pertangyangan masuk pukul 19 WITA. 8 pengumuman. A1, pertemuan wilayah Filipi. Pada hari ini Minggu tanggal 9 Juli 2023 akan diadakan pertemuan Parhalado dan Ruas wilayah Filipi bertempat di Gereja Bahasa Batak HKBP Makassar. Pertemuan tersebut akan dilaksanakan setelah ibadah minggu selesai. Diharapkan semua ruas wilayah Filipi dapat hadir untuk mengikuti pertemuan tersebut. Tuhan Yesus memberkati. A2, retreat dan pembekalan NHKBP. Pada hari Jumat sampai dengan Minggu 14 sampai dengan 16 Juli 2023, Naposo Bulung HKBP Makassar akan melaksanakan retreat dan pembekalan yang dilaksanakan di Tanjung Bira, Bulukumba, yang diikuti oleh Naposo Bulung sebanyak 43 orang, pendamping NHKBP Nyonya H. Simanjunta F. Boru Siahaan, pendeta fungsional pendeta PDM Lubis MTH, dan Parhalado Amang Situa G. Simatupang. Tuhan Yesus memberkati kegiatan NHKBP tersebut. A3, pesan rapat pendeta dan sinode distrik untuk dibacakan setelah warta ini. Jemaat yang sakit, mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. 1. Nyonya Insinyur M. Simatupang KR Boru Simanjuntak. 2. Nyonya Situa B. Banjarnahor Inang JG Boru Manulang. 3. Nona Parulian Boru Pasaribu. 4. Nyonya Situa G. Manurung Inang M. Boru Sinurat. 5. Amang Aha Manurung. 6. Nyonya W. Naibaho Inang KR Boru Pasaribu. 7. Nyonya T. Sitanggang N. Inang N. Boru Huta Barat. 8. Nyonya Situa K. Gultom Inang CH Boru Pardede. 9. Nyonya Situa T. Saragi Inang N. Boru Panjaitan. 10. Nyonya EJ Sitorus Inang C. Boru Panjaitan. 11. Nyonya V. Silaban Inang R. Boru Pakpahan. 12. Amang M. Tambunan. 13. Nyonya MP Silitonga Inang F. Boru Samosir. 15. MRH Sinaga SH. 16. Nyonya Situa H. Simanungkalit SE Inang B. Boru Tampu Bolon. 17. Tiofano Togar Marpaung. 18. Valentina H. Boru Siregar. Bagi jemaat yang keluarganya sakit agar memberitahukan kepada sekretaris gereja,
Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. Jemaat yang berulang tahun dari tanggal 10 sampai dengan 16 Juli 2023. Untuk ulang tahun kelahiran remaja dan dewasa ada sebanyak 16 orang. Ulang tahun sekolah minggu ada 1 orang. Dan ulang tahun pernikahan ada 1 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Bagian kedua, keuangan, pemasukan dan pengeluaran dapat kita lihat dan baca di warta jemaat yang ada di tangan kita masing-masing. Saunari sahama majaha tona rapot pandita. Tona rapot pandita, HKBP Distrik 17 Indonesia bagian timur. Kepada yang terhormat seluruh jemaat HKBP Distrik 17 Indonesia bagian timur dengan perantaraan pendeta resort dan pimpinan jemaat di tempat. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa, anaknya Tuhan Yesus Kristus dan persekutuan Roh Kudus menyertai kita semua. Amin. Puji syukur kita panjatkan kepada Tuhan Yesus Kristus, Sang Kepala Gereja, atas berjalannya rapat pendeta HKBP Distrik 17 Indonesia Timur yang dilaksanakan pada tanggal 4 sampai 5 Juli 2023 bertempat di HKBP Surabaya. Rapat pendeta berlangsung secara tatap muka dan dihadiri oleh 38 orang dan online dihadiri 11 orang. Rapat pendeta ini dilaksanakan dengan tema Pendeta HKBP proaktif menghadirkan kebaikan bagi semua. Karena dengan demikianlah kamu menjadi anak-anak Bapakmu yang di surga, yang menerbitkan matahari bagi orang yang jahat dan orang yang baik, dan menurunkan hujan bagi orang yang benar dan orang yang jahat. Matius 5 ayat 45. Dengan subtema Pendeta HKBP berkomitmen memperbaharui diri untuk secara profesional menghadirkan kebaikan Allah dalam semua asas pelayanan HKBP tanpa diskriminatif dan rasis. Rapat pendeta bersama-sama menggumuli 1. Tantangan pelayanan, yakni luasnya medan pelayanan Distrik 17 dan sosiokultural yang majemuk. Gereja HKBP berdiri dan berada di tengah-tengah masyarakat yang majemuk, karena itu dibutuhkan pendekatan pelayanan di mana cara pandang terhadap orang-orang di luar gereja sebagai saudara perlu turut merasakan kehadiran gereja dan kerajaan Allah. 2. Isu-isu teologi yang berkembang saat ini seperti isu lingkungan hidup, SARA, gereja, politik, dan lainnya. Gereja harus terus-menerus menyuarakan berita keselamatan di tengah-tengah warga jemaat serta bertindak tentang penyelamatan lingkungan. Pelayanan gereja harus bergerak melampaui batasan-batasan suku, agama, ras, dan antar golongan, sehingga kehadiran gereja menjadi perekat di tengah-tengah masyarakat. Gereja hadir dan terlibat dalam politik, gagasan untuk menyuarakan tentang dan tanggung jawab masyarakat, namun gereja tidak boleh terlibat dalam politik praktis, tidak boleh memberi dukungan kepada oknum atau partai politik atas nama gereja. 3. Agar warga jemaat untuk menggunakan hak politiknya secara jujur dan adil, secara khusus tahun 2024 pemilihan presiden, legislatif, dan kepala daerah. 4. Semakin banyaknya perbedaan-perbedaan pelaksanaan tata ibadah atau liturgi, maka para pendeta menggumuli kembali tentang keseragaman pelaksanaan pelayanan peribadahan di distrik ini, sehingga pelaksanaan tata ibadah tidak berbeda-beda di seluruh gereja yang ada di distrik ini. Demikianlah tona rapat pendeta distrik ini sampaikan kepada kita semua. Doa kami Tuhan Yesus Sang Kepala Gereja senantiasa menyertai dan membimbing kita semua dalam pelayanan di dunia ini. Surabaya 5 Juli 2023, Preses HKBP Distrik 17, Pendeta Abednego Stompul MTH ditandatangani dan dicap.
Surat kedua, Tona Sinode Distrik HKBP 17 Indonesia bagian Timur. Kepada yang terhormat seluruh jemaat HKBP Distrik 17 Indonesia bagian Timur dengan perantaraan pendeta, resor, dan pimpinan jemaat di tempat. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa, Anaknya Tuhan Yesus Kristus, dan persekutuan Roh Kudus kiranya menyertai kita semua. Amin. Puji syukur kita panjatkan kepada Tuhan Yesus Kristus, Sang Kepala Gereja, atas berjalannya Sinode Distrik HKBP Distrik 17 Indonesia Timur yang dilaksanakan pada tanggal 6 sampai 7 Juli 2023 bertempat di HKBP Surabaya. Sinode Distrik berlangsung secara tatap muka dihadiri 40 orang dan online dihadiri 4 orang. Sinode Distrik ini dilaksanakan dengan tema HKBP proaktif menghadirkan kebaikan Allah bagi semua. Karena dengan demikianlah kamu menjadi anak-anak Bapamu yang di surga, yang menerbitkan matahari bagi orang-orang yang jahat dan orang yang baik, dan menurunkan hujan bagi orang yang benar dan orang yang tidak benar. Matius 5 ayat 45. Dengan subtema HKBP berperan aktif membangun keadilan, perdamaian, dan keutuhan ciptaan. Sinode Distrik bersama-sama menggumuli: 1. Tantangan pelayanan, yakni luasnya medan pelayanan Distrik 17 dan sosiokultural yang majemuk. Kita membutuhkan penambahan tenaga pelayan penuh, waktu untuk menjangkau pos-pos pelayanan yang baru berdiri. Sebagai gereja yang berdiri di tengah-tengah masyarakat majemuk, kita membutuhkan pendekatan pelayanan yang dapat diterima masyarakat, sehingga mereka dapat merasakan kehadiran gereja dan kehadiran kerajaan Allah. 2. Orientasi pelayanan tahun 2024 HKBP, yakni tahun oikumene inklusif, di mana gereja harus membuka diri melebarkan jangkauan pelayanannya tanpa kehilangan jati dirinya. Gereja tampil bersama-sama, yang lainnya membangun pelayanan di tengah-tengah masyarakat. 3. Pelaksanaan sentralisasi keuangan telah berlangsung dengan kesungguhan setiap jemaat mengirimkan persembahan ke BPSK. Meskipun pencapaian belum maksimal, kita perlu bersama-sama meningkatkan kehadiran warga jemaat dalam setiap kegiatan pelayanan gereja. 4. Wilayah pelayanan di distrik ini cukup luas dengan tingkat biaya hidup yang berbeda-beda. Karena itu, agar setiap gereja melaksanakan pemberian tunjangan lokal atau nomenklatur yang telah diatur di distrik ini sebagai bentuk dukungan pelayanan bagi para pelayan penuh waktu. 5. Meminta kepada Eporus agar mengirimkan surat pengembalaan kepada seluruh jemaat tentang pemilu tahun 2024, supaya seluruh warga jemaat memiliki pegangan dan cara pandang yang benar tentang pesta demokrasi. Demikianlah Tona Sinode ini disampaikan kepada kita semua. Doa kami Tuhan Yesus, Sang Kepala Gereja, senantiasa menyertai dan membimbing kita semua dalam pelayanan di dunia ini. Surabaya, 7 Juli 2023, Preses HKBP Distrik 17, Pendeta Abednego Sitompul MTH, ditandatangani dan dicap. Demikianlah pembacaan Tona Sinode dan Warta Jemaat pada hari ini. Tuhan Yesus memberkati. Tapasahatma peliata tudebata marhite ede nomor 517 ayat parjolo doho seterusnya. Toro
Martangi yang mahita. Dipuji hami maho ali Tuhan pardenggan basa, disaluhut pambahenan dohot asini roham na manotong di bagasan pardalanan ni ngulu nami. Tamado hami ali Tuhan, mangolopon pasu-pasumi di bagasan ngulu nami tarlumobi ma, di tonga-tonga ni parsoran nami di minggu na pinar badiamon. Gohi mahami ali Tuhan marhiti todim, asa boy hami ali Tuhan monang maralohon akadosa, jala boy hami gabe yanakonmu na uduk di hatam, mangulahon lomo ni roham. Nang di hatam na hunaing hutangihok kami, urupi hami marhite todim, asa huatusi hami hatami, wahangoluhok kami di pardalanan ninggolu nami siganupari. Mangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangia kami Tuho. Amen. Horas madihita amang inang, turpu jamita dihita di bagasan mingguta sadarion, ima di minggu paonopon, palimahon dung Trinitatis, natar surat di buku Rom bidupitu, mamuka sian ayat 15, sahatu ayat 25. Rom bidupitu, mamuka sian ayat 15, satu ayat 25 tapahutihut mah songonon mahata ni debata. Aidang hutolopi nahu baheni, aina hu hagigihon, idohu ula, dada nahu halomohoni. Alai ia hu ula naso hinaholomohon ni rohaku, na manolopi maau di hinadenggan ni patiki. Asa dada au na mangulahosa, tung dosaido na mangingani au. Ay huboto do dangadong na denggan maringanan di bagasan au, madok di bagasad dagikku. Ia hagioton dapot donian diau, alay dang dapot anggo na patupahon na denggan. Ay dada huula na denggan na pinar hagiot ni rohaku, na roai naso huhalomohon ido huula. Halay molo huula naso hinalomohon ni rohaku, dang apala au mangulahosa, dosaido tahe, na maringanan di bagasan au. Asa jupangau songon aturan, na roa do dapot diau, nang pedi pangido rohaku mangulahon na denggan. Ay dihalason jolma parbagasan na diau do nian patik ni debata. Alay huida do patik na asing di bagasan akaruas ni dagikku.
namarmu sudo pak patik na di bagasan rohaku. Gabe di patuduk doau tu gonggoman ni patik ni dosa na di bagasan ruas ni dagiku. We au jolma nadangolon. Ise mapaluaho naus yan pamatang hamateanon. Mau liate ma hudok tu debata marhite-hite Jesus Kristus tu hatai di baheni au sadiri mangoloi patik ni debata di bagasan rohaku alai mangihuton dagingi patik ni dosaido hu oloi. Imasahana hu baca hami ma di bagasan bahasa Indonesia. Sebab apa yang aku perbuat aku tidak tahu, karena bukan apa yang aku kehendaki yang aku perbuat, tetapi apa yang aku benci itulah yang aku perbuat. Jadi jika aku berbuat apa yang tidak aku kehendaki, aku menyetujui bahwa hukum Taurat itu baik. Kalau demikian bukan aku lagi yang memperbuatnya, tetapi dosa yang ada di dalam aku. Sebab aku tahu bahwa di dalam aku, yaitu di dalam aku sebagai manusia, tidak ada sesuatu yang baik. Sebab kehendak memang ada di dalam aku, tetapi bukan hal berbuat apa yang baik. Sebab bukan apa yang aku kehendaki, yaitu yang baik yang aku perbuat, melainkan apa yang tidak aku kehendaki, yaitu yang jahat yang aku perbuat. Jadi jika aku berbuat apa yang tidak aku kehendaki, maka bukan lagi aku yang memperbuatnya, tetapi dosa yang diam di dalam aku. Demikianlah aku dapati hukum ini. Jika aku mengkehendaki berbuat apa yang baik, yang jahat itu ada padaku. Sebab di dalam batinku aku suka akan hukum Allah. Tetapi di dalam anggota-anggota tubuhku aku melihat hukum lain yang berjuang melawan hukum akal budiku dan membuat aku menjadi tawanan hukum dosa yang ada di dalam anggota-anggota tubuhku. Aku manusia celaka, siapakah yang akan melepaskan aku dari tubuh maut ini? Syukur kepada Allah oleh Yesus Kristus Tuhan kita. Jadi dengan akal budiku aku melayani hukum Allah, tetapi dengan hukum insaniku aku melayani dosa. Sampai sedemikian jauh pembacaan firman Tuhan. Dihitanani holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus, manada si Pauluson pasti do hita marningot songod dia pardalanan ni ibana ditiki jupang dohot Tuhan Yesus di Damsik. Ibana sahalak na mangulahon patik dohot uhum na yang dia ikuti sebagai orang Yahudi, dia tetap teguh dan melakukan apa yang diwariskan di dalam kehidupan ataupun tradisi kesukuannya. Hal itu boleh kita kenal bahwa si Pauluson toktong do ibana komitmen ahana di dapot ibana sian parsyajaran ibana songon halak Yahudi. Alai dung jupang ibana doh Tuhan Yesus di pardalanan ibana di Damsik. Berubah ma ibana manada songod dia do pardalanan di ngoluna dang alani mangulahon patik dohot aka aturan sian hajahudion boy ibana malua manang majalo haluaon alai marhite asini rohani Tuhan Yesus do jupang dohot keselamatan na pinaraden ni Tuhan Yesus gabe taruli ibana gabe monang ibana. Jala di bagasan tulisan ni ibana di kitab Romaon godang do na pinabotohon ni ibana tu halak Yahudi manang halak naso Yahudi di nama jalo haluon sian Kristus asa di pahot ibana panandaon na sitong ia haluon na pinarade ni Jesus dang alani mangulahon akan nadenggan dang alani mangulahon patik manang mangulahon saluhut akan naniaturhon ni halak Yahudi di hati hai dia kaparsunaton do akalan na asing. Alai ditiki di jalo ibana di haporsya ibana haluon na pinarade ni Tuhan Yesus. Jala ditangihon jala uduk ibana di parsuron ni Tuhan Yesus. Di jalo ibana ma hamonangan. Di jalo ibana ma haluaon. Neng dohonon dison marhite ahana ni suraton ni si Paulus tuhuria na adong di Roma. Ay sala do mangulaho patik. Ay sala do nanilehon ni debata uhum tu akka bangsona akka tu umat atau kepada bangsa Israel. Apakah itu salah?
Neng dohonon ni si Paulus dang salah taringok tu patiki. Patik manang uhum na nilehon ni debata, dalan na doi mga lehon, holong ni rohana tu jolma, asa iman na mamagari jolma, agar melalui hukum dan aturan yang diberikan oleh Allah kepada manusia, itu yang membimbing, mengarahkan manusia itu untuk mengenal apa yang baik, dan melihat bahwa ini yang tidak baik, sehingga mereka memperoleh kehidupan. Maka ido didok si Paulus di suratna di bagasan kitab Roma ini, aina salah do mangulah patik, atong behama do honota, dosa do patiki, daong, dang dosa patiki. Ia patik manang uhum ni debata, hataridaan ni holong na do tu akan naniasianna, asa saluhut akan na mangulahon hata ni debata, patik ni debata, di jalonasida do hanguluan, di jalonasida do aka hamonangan. Idon na nidok ni debata tu aka bangso Israel, ditiki ditogihon debata aka bangsoi maluas yan parhatobanan na masuk tu tano Kanaan, manang didok ni si Daud pe di pesalmen bidusada ia ayat sada 1 ayat 6, martua do halak na manangihon hata ni debata, digobarhon doi songon hau yang tumbuh di tepi aliran air yang menghasilkan buah pada musimnya, apa saja yang ia lakukan berhasil. Hal inilah kita melihat bahwa dang dosa patiki, ia patiki uhum ni debata, manogiho jol maido manada hanggoluan, manogiho jol maido asa diboto ibana, dia do lakkan na denggan, jala boy ibana majalo hamonangan na siyan debata. Jala dison ma didok si Paulus muse, molodang dosa patiki, alay neng dohonon, dilehon debata pe patiki tu akajolma, uhumi tu akajolma, dangadong nasikop mangulahoni. Manang molotajaha amang inang, di Roma 7 ayat 7 didok, atong behama dohonota dosa do patiki daomay. Alay dang nahutada dosay anggo somarhites yan patiki, ay dang naboto oku hahisapon, out unang didok patik, unak ko marhahisapon. Neng dohonon ala ni patiki dang salah patiki. Alay dung dilehon debata patiki. Boy mahita manada odo naso dihalomohon di debata. Alay dung tabereng aha na dipodahon di debata na nidok ni debata siyan patik na dot aka uhumna. Gabehita do na madabu mangulahon aha na naso na nihalomon ni debata. Ido na nidok ni si Paulus na kanin. Molodanga dong patiki, dakuboto hahisapon. Molodang didok patiki unak ko marhahisapon. Unak ko manakko. Unak ko margabus. Ale gabi ulaho do margabus. Ale ulaho do manakko. Ale ulaho do mabuat naso ugasakku. Ala ni iman neng pabotohon ni si Paulus tuhita manang tu akahala na porsea. Dangadong nasiko mangulahon patik na nilehon ni debata. Nang peiga bisa dadalan manugihok kita tuhanguluan, manugihok kita gabi tu marhamonangan, alay puasa dang boy jolmay mangulahon patiki. Takas taboto, alahita nung nga madabu tu bagasan dosa, ala nung nga adong dosa warisan na di bagasan pardalanan ni nguluta, jala ima na mabahay kita say jok madabu tu akka naso hinalomohon ni debata. Ala ni amang inang, naposo bulung na niholongan di bagasan tu hata Jesus Kristus. Sada hataridaan ni hagaleon manang bakko ni jolma do nasosikopi. Boy do sinakapan jala didok akan nadenggan, alay na asing do natulus. Manang sakap tanadengga pe boy do jok sudat. Disi mahita tarjolma di bakkota. Nahurang sikop nagok hagaleon naso sipata marhauduhon tu debata. Jala na terikat di bagasan dosa. Nang pesongon na nidok ni debata tu hita, nang tu akabangsona, o mapatikmu, ulahom ma, molo di ulahok ko, ijalohodo hamonangan, di jalohodo hanguluan. Alay tasadari do hita, songon halak na mardosa, nunga madabu tu dosa, siyan dosa asali na niulan ni si Adam do si Awa, dangadong jolmay na si Tong, dangadong jolmay yang benar di dalam kehidupannya. Jala dison ma tabereng bakot tahapedang si kop hita, marhagaleo do hita, si pata marhuauduho do hita, tu dosa. Ido makana didok si Apostel Paulus di bagasan jamitata di bagasan minggon, dangadong nadenggan na maringanan diau. Ia hagio dapo donian diau, hagio nadenggani.
Alay daing uhi huulahon. Ima di tabereng nakani tajah di ayat 10 walui. Say marusaha do ibana mangulahon patiki alay ala di boto ibana partodion do patiki. Nadenggan do patiki. Alay say adong do tahi-tahi ni si bolis. Nama bahin jolmai madabu tu bagasan dosa. Manang didok si Paulus di bagasan surat naon. Nama nahi ibana asadang diulahon ahana denggan. Uhum na nilehon ni debata di bagasan pardalanan ningguluna. Molopatik na di bagasan rohana. Mangulahon lomo ni rohani debatama. Nang hitape. Adong do panjoon gora-gora di bagasan rohata. Madok ikon onma huulahon. Alay gabi marhagalio do hita. Olo do hita gabi talu. Uduk hita. Tu suara ni si bolis. Namanait hita. Mangulahon na sohobar tulomo ni rohana. Ala ni ima. Didok si Paulus di bagasan. Surat na di ayat 24. We aujol manadangolon. Ise mapaluahon siyan pamatang hamateanon. Pamatang hamateanon manggombarhon hita akajol mapardosaon. Dang boy hita maluas yan hadosaot tayi. Nang pedilehon debata sada aturan na denggan di bagasan pardalanan ni ngoluta. Dilehon debata uhum tu hita na manogihok kita asa marhangoluan. Dang madabu tu uhum na. Alay say ditay pamatang hamateani do hita. Ima na ikot tasadari. Holan alani asini rohani debatado na pamonako kita. Na mangalehon haluaon di hita. Molo mamereng siyan hadosota siyan na parjolo. Madabu jolmay tu bagasa dosa. Dangadong sada jolmay alani mangulaho patik. Manang songon na niulahon ni halak Jahudi. Dia ka parsunaton do. Dia ka ulahon na asing. Dia ka aturan na dibuhul na sida. Boy didok na sida akan nasitong. Boy dida sida didok akan na maluas siyan uhum. Dangadongi. Manang hita pe, dang boy. Say guru godang na pita ulahon na kanadenggan, di tonga-tonga ni parnguluata, dang iukuran na hita maluas yan pamatang hamateat taon. Alay say jok-jok do hita uitahaboto ahan na denggan, alay ditikiro tahi ni si bolis, suara ni si bolis na ulum gogo, manggorahog kita asa una kita mangulahon uhum di debata. Di si mata sadari hadiriota. Hajol mauta, nagale, nasetoktong marhauduhon tu dosa. Ima didok si Paulus di ayat 24. We aujol manadangolon, ise mapaluahon siyan pamatang ni hamatean. Atong amang inang molotabereng, siyan suara ni si Pauluson, dido ibana, naing doh ulahon patiki. Alay, buasa. Naing huulahon, ape realitana naso hinalomohon ni debatado huulahon. Naing dohonon ni ibana ay salado patiki daw. Ay alani dosaido. Ima molo di ayat 20. Alay molo huulan naso hinalomohon ni rohaku, dang apalaaw na mangulasa. Dosaido tahe, na maringanan di bagasan aw. Alani ido say jok-jok do hita, di pardalanan ni ngoluta, neng adong komitmen di hita, mandok aku ingin berubah, mengubah kebiasaanku yang buruk. Naing doaw ikosongonon, ngadong komitmen ta. Hape di piga-piga partikian, dang tulusi. Saya tadok puasa, ay naso di bereng debatado, tujuan hidup saya yang ingin berubah. Kalau tidak menggunakan ataupun tidak mengandalkan Tuhan, di dalam perjalanan hidup kita untuk berubah, kita tidak akan mendapatkan itu. Maka itulah yang dikatakan oleh Paulus. Alay moloh ula naso hinalomohon ni rohaku, dang apala au mangulasa, do saido tahena maringanan di bagasan au. Atong amang inang, molo do saido na maringanan diau, dosa warisanido mambahi kita dang boy hita gabi marhaguguon mangudukon patik do parsuruon ni debata, mangului hatana, buah mahita asa maluas siya ni. Buah mahita asa gabi jol manatoktong komitmen manggulahon uhum ni debata di bagasan nguluta. Nang di akka pardalanan ni akana dipilih debata di tonga-tonga ni Bibel taon. Si Daud, si Paulus, si Abraham, si Nuh do akalan na asing. Nasidape godang do akka pergumulan na.
dinalaho mangihutot Tuhan na. Di panjon ni suarana, di saluhut pergumulan ni akasibolis na naing manahi na sida aso unang uduk tuhatan ni debata. Alay say berjuang do na sida. Asa gabe debatama hatan ni debatama di tiop na sida. Jalaboy na sida mangulahon lomo ni rohan ni debata. Molo didok si Paulus ue au jol madadangolon ise mapaluhaw na usian pamatang ni hamatean. Dang disalahon na sida. Paulus tidak menyalahkan orang-orang yang ada di sekitarnya terhadap apa yang ia alami pada saat ini. Pergumulannya untuk melakukan apa yang diperkenankan oleh Allah di dalam hidupnya. Sama seperti dosa asali yang kalau kita lihat dalam sejarahnya. Di Tikimadabu si Adam, di debatado tu si Adam. Buasa dibuat hau na adong di tonga-tonga ni porlaki. Dido ibana, paropuanido, ropa-ropuani, ulokido, marsisalaan. Kita juga sering seperti itu. Ketika kita jatuh di dalam kesalahan, dang taulahon lomo ni rohani debata, jok do hita manalahon akka humaliakta. Jok do hita mengalahon situasi do akalan na asing. Alay molo si Paulus di bagasan turpuhon di do ibana. Ue au jol manadangolon ise mapaluhaw na usian pamatang ni hamateanon. Dia ingin menyadari keberadaannya. Bukan yang lain ia salahkan, tetapi dialah yang berbuat apa yang tidak baik di hadapan Tuhan. Naso mangulahon lomo ni rohani debata. Dia mengevaluasi dirinya dan mengatakan, "Ue au jol manadangolon." Artinya bagaimana kita ketika menyadari keberadaan kita di hadapan Tuhan yang tidak pernah luput dari dosa, ketika Tuhan telah memberikan kasih karunia-Nya, hukumnya, ketetapannya bagi kita untuk mendapatkan keselamatan, untuk mendapatkan kemenangan, tetapi kita selalu jauh darinya. Ketika ingin menerima pertobatan itu, ingin menerima pembaharuan itu, dia katakan, akulah manusia yang paling celaka. Akulah manusia yang paling malang. Siapakah yang bisa menyelamatkan aku? Karena setiap orang yang menyadari dirinya adalah manusia yang berdosa, maka dia adalah orang yang layak menerima pengampunan dan keselamatan yang daripada Tuhan. Say jok do ngai boto ibana uhum ni debata, alay dang dioloi ibana panggora ni debata, panggora ni todi na adong di bagasan goluna, gabe toktong ma ibana mangulahon dosa. Dang diigot ibana jati dirina. Alay molo di rajumi ibana do ibana pardosa Tuhan, nunga dilihoko haluaon diau, nunga dilihoko dalan diau, di do ibana isi do na paluaon nau. Yesus nagabe padang si tujuan na di pamonang debata ma ibana mangulahon patiki, mangulahon hata ni debata di bagasan konteksnya, di bagasan parnguluata. Contohna gudang do na masa di partikia sonarion, mau berjalan semau gue atau berdosa secara berjamaah. Contohnya bila ada seorang atasan mengatakan, tanda tanganilah ini, padahal di dalam tanda tangani itu ada hal yang memang sebuah tindakan yang tidak dibenarkan, artinya ada tindakan nepotisme dan korupsi. Tapi karena dia harus unduk kepada atasannya, ya dia tanda tangani. Tapi pasti ada salah satu orang dari situ mengatakan, saya tidak mau. Saya lebih baik melepaskan ini daripada saya berdosa. Nah, hal inilah yang bisa kita lihat, dia menyadari jati dirinya. Ketika dia menyadari akan suara hatinya, benar dia harus tunduk terhadap atasannya. Tetapi dosa berjamaah itu adalah hal yang mencelakakan di dalam hidupnya. Karena apa? Ketika seseorang menyadari jati dirinya adalah orang yang berdosa, marhagaleon, dang sikok mangulahon hata ni debata, alay molo junga Yesus dipangido ibana yang mengendalikan kehidupannya, pasti dia akan mengatakan tidak pada hal yang jahat. Pasti dia akan berkomitmen terhadap kehidupannya, terhadap pemanggilannya, terhadap kasih karunia yang telah Tuhan berikan kepadanya. Maka disitulah kita lihat amang inang didok di ayat 25. Mau liate mahudok tu debata marhite-hite Yesus Kristus Tuhani, dibaheni ausa diri manguloi patik ni debata di bagasan rohaku, alai mangihutod dagingi patik ni dosa doh uloi, ala ni Yesus Kristus mana patauhok au, dang harus sikop au mangulaho patiki, ia ditoru ni patiki adong do uhum, ikom mate doau, ikom mago doau, alai ala ni Yesus ima
parhitean atau hataridaan ni patiki ibana mana manggatihoni malua maau ido lapatan di ayat 25 mau liate mahudok tu debata marhite hite Yesus Kristus Tuhani dang sikopau mangulahu patik nai alai Yesusi managabe hataridaan ni patiki ibana na palua honau ibana na toktong manogi honau asagabe jol mana berkomitmen uduk di hatana nang pegodang aka tahitahi ni sibolis na mangaleai hita toktong hita gabe halak Kristen na pataridahon hadiryota jati diri kita. Hal itu harus menjadi sebuah rema ataupun sebagai gaya hidup kita. Sekalipun mungkin di tengah-tengah kehidupan kita banyak hal-hal yang ingin menarik kita. Mengatakan lakukanlah ini. Ya kita bersama-sama melakukan ini. Seperti saya katakan tadi dosa berjamaah. Ya enggak apa-apa. Ala godang jol matusi-tusi hita dang berkomitmen hita. Alai molo gabe jol manunga manada asini rohani debata. Pasti dotado down. Saya tidak akan melakukan ini. Karena Yesus telah memenangkan saya. Yesus telah mengendalikan diri saya. Amang inang nani holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Di bagasan mingguta sadarion di do maka lomohon patik di debata. Mencintai hukum Tuhan. Sarupa doi songon turbuk epistel nanunga tatangihon di bagasan partangyangan nang nanunga tajahan akanin. Taringok songot dia debata digobarhon songon pangoli nama kahongolohi yang mencintai orwannya, yang memberikan segala apa yang patut diberikan kepada pasangannya agar cinta itu semakin bertumbuh, cinta itu semakin membaik dan boleh saling mengasihi. Dan hal ini juga menyiratkan kepada kita di tiki topik minggu di bagasan sadarion madok maka lomohon patik ni debata atong dia ma nagabe tabuan di bagasan pardalanan ni ngoluta molo tabereng di ngolutaon pemilihan itu saguru tujol mado saguru tuhita do olo do hita manangihon tod di debata na adong di bagasan rohata ditiki disuruh debata hita mangulahon hatana mangulahon lomo ni rohana manang gabe manibil do hita tu sibolis na nasa toktong manahit hita mangulahon naso tama dia dopanna atong saguru tu hita doi amang inang iso do ihutonota ise do nanaeng taoloy ton dinire batado manang huaso ni sibolis do napaholak kita sian Jehovah. Alay tutu ikot taingo do ganup na pinilit adong do upana. Ganup na pinilit adong do konsekuensina. Aka na mangagigihon artinya orang yang tidak menginginkan apa yang tidak baik pasti dia akan melakukan apa yang diperintahkan oleh Allah. Dan kalau kita lihat bahwa hukum dan patik hata ni debata hanguluad doi dang holan marhamonangak kita dang hola jupang hita di akanadenggan di keselamatan, di kebaikan, di kedamaian di dalam kehidupan kita di dunia ini. Tetapi ketika kita memilih apa yang baik, mencintai hukum Tuhan, dang hola tarpasu-pasu hita di tonga-tonga ni parnguluata alay di tajalo do hanguluan sa leleng ni leleng na pinarade ni debata tu hita. Alay molo gabi uduk do hita tu keinginan daging, paroloan daging, ahamago tilota, hamaguan, takas doi. Jadi itu ada pada kita. Maka apa yang diminta bagi kita kemudian agar kita boleh berangkat dengan sukacita mengimani akan topik minggu pada hari ini. Maka lo mohon patik ni dewata. Artinya kita sudah mati. Dosa itu sebenarnya sudah dikalahkan, upah dosa itu sudah dikalahkan oleh Yesus. Maka setiap orang yang sudah menyadari itu, maka dia harus berubah ke arah yang lebih baik lagi. Mati bagi dosa dan hidup bagi Allah. Itu yang harus menjadi sebuah komitmen bagi kita. Mati bagi dosa dan hidup bagi Allah. Pilih ma hangoluani. Hangoluado manang hamaguan. Yang kemudian yang kedua, bagaimana kita tidak membiarkan dosa lagi menguasai kita. Kuasa dosa itu
merusak hubungan kita dengan Allah, membuat kita gagal, membuat kita jauh daripadanya, maka jangan lagi kuasa dosa merasuki kehidupan kita. Bahkan di dalam kehidupan kita ini, Amang Inang, pergumulan yang sesungguhnya itu bukan karena kita kehilangan harta, bukan karena kita kehilangan retaknya relasi, kehilangan akan pekerjaan, tetapi pergumulan kita itu bagaimana kita melawan kuasa dosa yang ada di dalam kehidupan kita. Maka kita harus menjadi orang yang bijaksana, yang harus selalu mengatakan kepada Allah, kepada Kristus di dalam kehidupan kita, setiap hari dan setiap saat sebelum kita melakukan segala aktivitas kita, agar Yesus Kristus yang mengendalikan kita. Karena daging kita lemah, iblis selalu melakukan segala hal untuk menjauhkan kita dari Dia. Maka jangan membiarkan dosa menguasai kita. Biarlah kasih karunia Tuhan yang menguasai hati dan pikiran kita. Ketika kita ingin memulai segala sesuatunya di sepanjang satu hari, ikon debatado na parjolo tajupangi. Asa debata na mangaramoti menguasai hati dan pikiran kita, agar kuasa dosa tidak menggerogoti kita. Molo adong nanang manahit hita yang mengajak kita untuk melakukan dosa, yang mengajak kita menjadi orang yang melupakan jati diri kita. Kita tetap teguh mengatakan tidak. Kita jangan lagi diperhamba oleh kuasa dosa. Kemenangan kita ketika mencintai hukum Tuhan, Amang Inang, sebagai orang Kristen, kita akan mendapatkan kedamaian, ketenangan, kemenangan di tengah-tengah dunia ini, dan kemenangan yang akan diberikan Tuhan bagi kita di kehidupan yang kekal. Karena itu, Amang Inang, remaja Naposo Bulung yang dikasihi di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, mari mati bagi dosa dan hidup bagi Allah. Jangan membiarkan dosa menguasai kita, karena Tuhan sudah membayarnya dengan harga yang mahal. Amin, kita bersatu di dalam doa. Mauliate ale Tuhan didenggan di basam, napai ngotok kami, asa disaluhut pardalanan ninggolu nami, holakodo ale Tuhan napamonako kami. Godang do aka tahi-tahi ni sibolis na manahit hami ale Tuhan madabu tu bagasan dosa. Nang penunga dilehoko aka patikmu dohot uhummu, na mangajari hami ale Tuhan manada hangoluan ni. Alay marhagalio do hami ale Tuhan. Say jok do sibolis manahit hami, gabi madabu hami ale Tuhan, tu aka pangujunan do aka dosa naso hinalomohon ni roham. Ise mahami ale Tuhan jol manapardosaon. Alay alani asini roham dilehoko Tuhan Yesus Kristus na pamonako kami, dang mago behami, malua hami ale Tuhan, sian parhatobanani, malua hami ale Tuhan sian uhumanmu, paingo mahami ale Tuhan, mamereng hinabalga dohot asini roham na nunga dilihoko marhite Tuhan Yesus Kristus na pamonako kami, na mangalehon hasito nga dihami ale Tuhan. Molo mamereng hadirion nami na ganu pari ganup tiki na madabu tu bagasat dosa, dang tamahami ale Tuhan majalo haluoni. Alay alani asini roham sabing do ale Tuhan, napatamahok kami majaloi, alani dalan nami ale Tuhan, ikot do huhaholongi hami patikmu, uduk hami tuhatam, ay ido dalan hangguluan nami. Say pabotohon mahami ale Tuhan jalatogihok kami marhite todim, mologodang aka tahi ni sibolis, panggora ni portibion di aka hagio ni daging, na mabahe kami na ikon mangulupahon jati diri nami, paingo hami, ajari hami ale Tuhan, asa toktong hami ale Tuhan di bagasan hati goranmu, ay manangisi na makahongolongi hatam do patikmu, ikon marhamonangat do, songon nandidok hatam, songon hau do na, songon nisuan di topi ni batangay, na berbuah pada musimnya, yang tidak layu daunnya, yang menghasilkan pada waktunya. Ido ale Tuhan, bagabagam na dilehoko tu akana uduk di hatam, alani porsea do hami, say diajari jala di pamonako do hami, maralohon akka najat. Ale Tuhan pardenggan basa, disaluhut akka pardalanan ni huriam, ya karuasmu na boy marpungu di apala partikianon, pasu-pasu mahami di pagasan pardalanan ni hulu nami. Hami nama rumah tangga, ajari hami,
Asa toktong hami ale Tuhan, marojahan di bagasan hatam. Gabi rumah tangga na si oloy ho mahami, na marhamonangan di bagasan hatam. Na toktong marhatigoran ale Tuhan jala gabi makaholongi aka seluruh aka anggota ni keluarga nami. Asa tada hami ale Tuhan, gabi jamita na mangolu di aka humaliang nami. Di aka hami na markarejo, ajari hami ale Tuhan asa gabi ianakon mo na toktong satia di ho, uduk di bagasan hatam, pataridahon hadirion nami na mangula di bagasan biar midaho. Asa unang lupa hami ale Tuhan di jati diri nami. Asa toktong ale Tuhan huingot hami hatami, mologodang akatahi-tahi ni sibolis, na mabahay kami na ikom madabu, tu akadosa di aka parkarejuan nami. Urupi hami, dasdasi hami ale Tuhan asa huingot hami hatami, asa unang madabu hami tu aka pangujunan. Nang di aka yanakon nami pi ale Tuhan pasu-pasu manasida, siya namek sa tu namar sikola, namar karejo, manang nanunga marumah tangga, dongani nasida di pardalanan ninggoluna. Dia karuas ni huriam ale Tuhan, nagodang akasi taonon na marsak nagale, dia ka pergumulan ningolu na diadopan nasida, asi maroham, homa na mga leon hagugoon, na patiurhon roha dot pikiran ya karuas ni huriam nami ale Tuhan na tongon di bagasan aka pergumulan. Asa toktong ale Tuhan dihaporsyai ho, dihaporsyai bagabagam, jala toktong ale Tuhan di pangasahok ko ale Tuhan di pardalanan ninggoluna. Dia kana marsahi sarihon manasida ale Tuhan, apuli ma lehon hagogoon, pasu-pasu aka pangubation na didapok nasida siyan aka tenaga medis, nang di aka pendampingan na nilehon ni keluarga. Asa marhite siya ni male Tuhan di bereng nasida balga ni asini roham na manotong, nang pegale nasida ale Tuhan, ale taruli manasida di bagasan hagogoon na siya ko. Jupang mahahipason, jupang mahagugoon dot pakirimon na mangulu, dia kaparsahiton na niadopan nasida. Ale Tuhan pardenggan basa hutangnya ko kami do, di pardalanan ni pakobasyon ni huriam di bagasan sa minggon, pasu-pasu ma, dasdasi ma akasalut akaruas ni huriam, di na mangargahon parsauran di tonga-tonga ni huriam, ay marhites yan na tumangihon hatam do ale Tuhan, tubuh ha porsyon nami, asalam matoras jala denggan ma ale Tuhan pardalanan ni huriamon, jala boy lam tuhebang na, pelayanan di tonga-tonga ni huria namion. Ale Tuhan pardenggan basa nang hutangnya ko kami do, ima di rencana di naposo ni huriam, naing patupahon retreat dohot pembekalan di tanggal 10 opak satu tanggal 10 onom Julion. Pasu-pasu ma ale Tuhan rencanai, homa na mangalehon hagogoon, napatauhon saluhut aka pendamping, na niuluhon ni amang padita fungsional nami, dohot parhalado, nang dohot mentor nasida. Asa marhite ulaw ni ale Tuhan patubuhon hadengganon tu aka naposo bulung ni huria nami. Gabi naposo bulung na pataridahon hanguluan manasida ale Tuhan. Na marparangin na denggan. Na toktong parsidoho di aka ulaw di tonga-tonga ni huriam. Boy di pataridahon nasida ale Tuhan. Gabi akayanakon mo na mangulahon lomo ni roham di pardalanan ninggoluna. Nang manang di dia pe nasida maringanan. Nang hutangnya ko kami do ale Tuhan di pardalanan ni rapok padita do sinode distrik nanunga mardalan. Say pasu-pasu ma ale Tuhan akap program manang aka nanunga ditetapon di rapot pandita do sinode distrik. Asa anggia ale Tuhan boy pahebakon pelayanan di tonga-tonga ni huriam HKBP tarlumobi ma ale Tuhan di distrik 17 Indonesia bagian timur. Hupasahat hami do ale Tuhan di saluhut aka ruas ni huriam na majalo pasu-pasum marhite ulang tahun kelahiran do ulang tahun pernikahan. Dilas ni rohan na ni jalo nasida ale Tuhan. Say manotong maho mandongani nasida. Lehonon mu gajang ni umur do las ni roha. Nang mardongan hahipason. Asa martaba-taba ma ale Tuhan pamujion nasida marado poko. Nang dia karuas ni huriam. Natoktong mangalehon aka pilihan na. Mangalehon aka nadenggan di tonga-tonga ni huriamon. Say urupi manasida, say dongani ma jala toktong patau nasida dia ka ulaon na, say pasu-pasu akan naniulana, asa boy do piale Tuhan akan nadinggan boy di pabotohon, di tonga-tonga ni pardalanan ninggoluna, nang dingolu par huriaon. Upasahat hami manggolu nami ale Tuhan tu bagasat tanganmu, di bagasan minggu na naeng hubolus hami, parbisuhi pargogoy mahami ale Tuhan, asa mo nang hami di bagasakko,
Jala toktong hami ale Tuhan dang lupa di hatam di aka ulau nami si ganupari on matangiang nami. Nahu sobahok kami di bagasan goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiak kami Tuho. Amin. Marede mahita sian buku ede 425 ayat sada hu mata papungu piliat tanapa duahon. Tatangnyakon mapeleata ali di bata ama nami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan doh na sa ulibasa na mauliutus. Upasaat hami masyan na nilehon mitu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami peleanon pati bulhon harajon mu di tonga-tonga ni huriam doh di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami mandok mau liate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
le amanami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say ro maharajonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hongoluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangagu. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama hita, disodakon Tuhan debatama bohina tuhita jala asima rohana mida hita, didopakon Tuhan debatama bohina tuhita, jala dipasaorhon ma damena tuton ditabe. Amin. Selamat hari Minggu Madihita. Dos